Habagat na FM. Ito ang 107.7 Energy FM. Araw at gabi mo'y tunay na sasaya dito. Sagot namin, tugtugan, kantahan, walang patid na tawanan at kulitan. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number 1. Energy. Ito ang 107.7 Energy FM. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep. What? Tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya. Energy FM, nagbibigay saya. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number 1. Energy. Pangga, Energy kaibigan mo. Pangga, Energy ang numero uno. Kaya't bumangon na at isigaw mo. Same, same, pero iba. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Naka-Energy na ba ang lahat? Lagi, lagi. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasabay ng inyong paggising sa umaga, mga balitang matapang, hindi matabang. Buena Ronda! Ihahatid door to door sa inyong mga tahanan. From here, there, everywhere. Buena Ronda! Ihahain ang patas at mga positibo at negatibong pananaw sa mga kaganapan, whether you like it or not. Classic talaga! Buena Ronda! At ngayon, narito ang inyong The Good Vibes Man na papalit sa nakasanayan niyong umaga, Kasimanwang Malbert Dalida sa Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwang Malbert Dalida, Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Buena Ronda! Buena Ronda! Good morning! Magandang umaga po! Mayad-ayad nga agahon bilog nga probinsya't Aklan. Mayad-ayad nga agahon bilog nga banwa't Kalibo. Sa kon anano man nga sitwasyon, anano man nga kahigayunan, rain or shine, I love you, mga pangga! Buena Ronda! Buena Ronda! 4 minutos makaligad sa oras it alas 5, dayawon ang Diyos sa gihapon sa bag-ong adlaw nga nag-abot sa aton nga kabuhi, and thank God it's Wednesday. Buena Ronda! Buena Ronda! And with that, mga kasimanwa, nagapagayag human rong palatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! Pamukaw-pukaw sa agahon, mga kasimanwa, ha? Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart, musta aton tueog gabii? Sambilog sa mga literal ko ag personal nga ginapangabay nga indi eon madugangan ro mga nabibiktima pa it dengue. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa bisan siin nga parte it kalibutan. Bagay kon si Mother Nature dukutan-on, basi mahambae imaw nga bagay la man kinyo ron. Amo gapanglimpyo sa palibot. Panglimpyo man, ginaahitan ko ngani ang ulo. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga always nagapamati, nagapati, ag nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo, ay hahiragon kita human, ho. Buena Ronda! Buena Ronda! As usual, magapangalagad kita hasta alas 6 agahon. Maghatod kita kinyo't mga balita, impormasyon. Mga balita, impormasyon indeed nga may kahilabtanan sa aton nga matag adlaw nga pagpangabuhi. Perhaps maga-reflect sa aton nga mga personalidad. Kahigayunan nga maikumpara ta ro aton nga sarili sa iba, sa ayaw at gusto natin. Mga Mga balita nga kita man mismo nga mga pumueuyo rong may kahimuan. Buena Ronda! Buena Ronda! Directly or indirectly, maybe may aton man nga partisipasyon. Mga leksyon nga kaakibat sa mga ginabalita ta. Posible mapuslanon man para katon tanan-tanan. Halimbawa ba, kon kakon man natabo rato ngato. Ba, kon ako man nagakatugog ag abong eangaw. Gahon ba kita sa eangaw ngara? Although ako unta ag sa indi tanan kuno nga mga butang sa kalibutan may purpose. Multi-purpose flower. Musta anay una sa mga taga-Sitio Tabisan, sa may Angas? Indi man pwede nga literal nga obligahon kamo ko mga farm ngaron una. Farm sa Catmon, Altavas, farm sa Lalab, farm sa Banga, farm sa kon siin pa nga parti't Aklan, no, sa Ibajay pa gid. Abi, magtagakod kamo't mga screen sa inyo nga mga panimaeay. Ay, kanami, no? Buena Ronda! Buena Ronda! Sa mga operations it mga farm ngara, mga poultry farm. Saeamat mat-ana sa mga nagasunod sa sanitation nga ginatawag. Saeamat mat-ana sa mga nagaulikid, manay, naganegosyo kami, pero wa kami naila nga masamad amon nga relasyon sa mga pumueuyo. Matter of fact, taw-an pa namon sanda it trabaho, taw-an pa namon it mabahoe nga buwis sa anda nga mga barangay. O, kundi everybody happy. Ma-create padayon kami it manami nga relationship sa mga pumueuyo. Ma-training-training man kami kanda kon papaano man nga sanda sa anda nga mga sarili hay maging productive kaysa sa magminarites ag maghilinueat it ayuda sa gobyerno. Di baea? Di, negosyo ta ko, gabaeaeayad kami it insakto iya, nagatao man kami kay may, ay, sorry. Nagatao man kami kay kwan. Ay, agahon pa kita ngara. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart, hinano may obligasyon kita, wa? May trabaho kita, wa? Agahon pa. Ay, anong oras na kita maumpisa? Be, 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 bangon, bangon, bangon. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwang Ben si my partner, sir, every time nga maghambae ako't tinaga nga bangon-bangon nga madasig, akon nga baba, bantay ba, medyo puyo. Sa aton nga mga pinalangga nga mga estudyante, maghueag kamo runa. O, kabay pa kunta, literally, tubuan eon kamo't mga buot, ha? Especially sa mga teenagers naton una. Abi, indi eon kamo magpinasaway. Kusa kamo nga magbaeaeangon, dapat may target kamo nga misyon kada adlaw, kada bangon ninyo. O, in fairness, kon kamo nagasalig sa mga restaurant sa eapit sa inyong mga eskwelahan, okay, fine kon may kwarta mat-a kamo, no? Or at least pagbangon hay mag-personal necessity abi una, mag-exercise, ag mag-review-review sa inyo nga mga notes. Bukon it naya nga cellphone agad-agad. Pahueata sanda runa. Antigo gani ro iba nga indi magsabat, di mag-reply. Taw-i ninyo man it value inyo nga mga sarili, ha? Pero una kon si babe o si sweetheart mo na nag-chat, ay, maton ka kabugtaw ko, ang at least naga-reply baga. Sorry gid, ha. Kon wa mat-a kamo nagasalig sa mga restaurants, kon wa man kamo nasanay sa mga restaurants kon agahon, abi kamo na lang magkusa man, ha? Magdigamo kamo, children. Kon indi pa kaantigo magtug-on, I don't know, si kasimanwang Ben si Mahi, partner sir, ngara kon anong grade imaw nag-antigwa't pagtug-on. Iba makaron, ay, high school eon kamo. Ginatubuan eon it mga amamakaw ro inyo nga mga kwan, hay. Ay, indi gihapon antigo magtug-on. Ay, nano nga pangabuhi ra, o. Buena Ronda! Buena Ronda! Kon total, nakabangon eon gid man kamo runa, nakapasaeamat sa Ginoo, kay man blessing man ho pagbugtaw. Abi, pangabay man ho, like and share aton ngara nga pag-ililiba paagi sa aton nga live stream. Buena Ronda! Buena Ronda! Like and share, like and share. Para nga abo kita nga makabati man it mga impormasyon habang nagangirit-ngirit kita. Good vibes, good vibes, agahon pa, apisar nga ginatratar ta rong mga concern sa palibot. Buena Ronda! Buena Ronda! Of course, aton ngara nga palatuntunan mabatian gihapon via Aklan Cable Channel 3, Paradise Cable Television, mga kasimanwa. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart, mga bukas nga mga gasoline stations, sa mga bukas nga mga panaderyas una, or even pati sa mga punerarya nga bukas eon. Sa tanan naton nga mga jaguar guardia, ha? O, sa kon siin man nga mga eskwelahan iya sa bilog nga probinsya it Aklan, kita ro ginapamatian. Thank you so much gid. Sa mga karinderyas una, ba, agahon pa nagahilinumot rong ginisa nga bawang, sibuyas, kamatis. Bisan dikaron eon lang ag mabusog ka. Sa mga terminals naton, mga van, ha. Good morning kinyo tanan-tanan, mga boss. Mga amigo naton nga mga drivers nga mga mabuot ag mga mahumot it kili-kili. Mayad man ta ron nga agahon pa hay kondisyon, ha? Kondisyon para sa pagbiyahe. Ay, kon bukon ka't kondisyon, buringot ka, abutan ka mat pasahero nga may pagka-demanding man, inaway kamo. Bakit pinapilita iya kundi ka magsakay sa amon nga nagapanyimal, kay doon naman tinugap ta. O, sige, baga, magpalanggaanay kita hangga't maaari. Buena Ronda! Buena Ronda! Buena Ronda! Buena Ronda! Naakig akon nga kape, wa't pandesal. Ba, pangpila ta ana akong timpla ra? Ay, agahon pa kay na alas 3 hay mugtaw ta ana ako. Nano rayon? Agahon pa abi kita nag-inibayag ra. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart, sa 16 tanan nga kabarangayan iya sa bilog nga banwa't Kalibo. Ay, nano? Buena Ronda! Buena Ronda! Sin-o man una ro tinakawan, may ina guman hay. Ay, sus, Maria Josep. Nagkatulang ang tutunlan. Mayad man don nga nadakpan do iba ngato, ay nano, pasensyahon to, kasuhan. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa aton nga pag-ililiba, of course, gina-acknowledge ta gid, ha? Aton man nga mga early market goers, aton nga mga early travelers, aton nga mga turista ina sa Isla't Boracay, ho. Ro mga nagabugtaw eon sa nakaron nga mga resorts, ag nakatutok aton via Aklan Cable Channel 3 ag Paradise Cable Television. Morning kinyo tanan-tanan. Buena Ronda! Buena Ronda! Magandang umaga po sa inyong lahat. Panakawan, panakawan. Ay, posible kon di kita kara mag-alerto. Wa pa matapos ro buean it Agosto, posible gid madugangan pa. Buena Ronda! Buena Ronda! O, sa mga nakapanakaw una, gin-alin man ninyo inyong mga tinakawan, gin-convert into cash man ninyo? Basi baga kon mga sinindikato ta ra nga style man. Sa mga nakakahutik una, mana, dali lang abi eleksyon. Ham-an baga in fairness, no? Ham-an baga in fairness nga ginaangot sa pagaabuton nga eleksyon? Ham-an may mga sindikato, may mga grupo nga nagahueag? Ginakutahan sanda ra, siin sanda maghaealin baga ra? Tipunon ta eon aton nga kwarta, isuporta naton sa pilang ka mga, sorry gid. O, Anyway, sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart, again, sa bilog nga isla it Boracay, mainland Malay, Buruanga, Nabas, Ibajay, Tangalan, Makato, Numancia, Malinao, Lezo, Libacao, Madalag, Balete, Batan, Altavas, and Washington. Welcome sa palatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! Speaking of Boracay, kabii ito nasunog turo parte it daya nga kuan ho, Ambassador Hotel. Buena Ronda! Buena Ronda! Nano ayhan kato rong gintunaan? Nano ro ginhalinan, mga kasimanwa? O, pila man ayhan do damages sa part ito karon nga hotel, mga kasimanwa? Nagapaeag kuno to pagwa ro mga turista ito. Ha, ro mga guest it nasambitan nga hotel. Buena Ronda! Buena Ronda! Wa kita ginapili nga panahon dong kaeayo ngara, no? O, sunog ngara ho. Bisan alinon mo ta dahan kon amat, may pila gid ka mga kawsa, mga kasimanwa. Buena Ronda! Buena Ronda! Pangabay again, like, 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 share, share, share aton ngara nga live stream, mga kasimanwa. Makaramang adlaw, by the way, ho, may ginahingyo kamon do Aklan Police Provincial Office. Magaatubang kami hinduna paagi sa isa ka press conference. Buena Ronda! Buena Ronda! Invited kita, mga kasimanwa. Pati ro mga press people nga ginatawag. Buena Ronda! Buena Ronda! Nano rong tinutuyo, nano rong kawsa? Buena Ronda! Buena Ronda! Pero dali eang gid, ha. Aton anay nga buhin-buhinan, taw-an ta't hugada inyo karon nga mga mensahe sa literal naton nga 17 ka mga live streamers. Thank you so much. From bottom to top, baw, thank you so much, kasimanwang panggang Legend Grenio, sa tanan nga mga members it Grenio family. Morning kinyo tanan. Kasimanwang Roderick Reno, nagkarulito Rehero sa Japan. Good morning, man. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwang Tato Bernie Pereira, good morning, ha. The good vibes, man. Pwede ka man nga maging good vibes, man? Kasimanwang Michael Villanueva Solina, good morning, ha. It's the middle of the week na, kadasig ro inadlaw, ngani yawan kita ti eagas. Kasimanwang Ben Simahi, of course, ha. Good vibes, man, apagid. At sa all, all ay nano. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwang Alan Velez, good morning man sa mga taga-Bayangan Village of Lezo, Aklan. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwang Sao Yasa, good morning man kimo runa. Buena Ronda! Buena Ronda! Nano nagkatabo sa palibot, nano ro mga nagkatabo kabii, may mga disgrasya, may mga aksidente, insidente. Ay, tao ngani. Buena Ronda! Buena Ronda! Ay, duna masayuran naton tanan dun. Pero habang kamo runa, maybe, nagahigop-higop it mainit-init nga kape, ginasawsawan ninyo it mainit-init nga malunggay pandesal, very good gid, ha. Buena Ronda! Buena Ronda! Kon iya ta si kasimanwang Ben Simahi karon, malamang sa malamang. Sana all may corned beef. American breakfast nga ginatawag. I don't know kung tama man do ginatawag nga American breakfast. May sunny side up, may bacon, may ham, may sausages, and the rest is history. O, sa aton nga pagpangalagad, mga kasimanwa, sa aton nga pag-ililiba, sugpunan ta man do pagtalakay ta kabii. Umpisa pa kahapon. Sa daya kara nga ginareklamo nga poultry farm, una sa may Angas, Batan, Aklan. Buena Ronda! Buena Ronda! Pwede baga ruyon ngaron nga imbis nga barangay clearance, halimbawa, ay verbal eang, pwede baga ron? Buena Ronda! Buena Ronda! Hasta pa kabii nga finid katon man it mga information ngani, that's why, hambae nakon, una kita sa ginatawag nga basi man na masamad kita sa tawo, ay, ta sigihan ninyo mat-a. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasayod man kamo kon kapin pa kamo hay sa politika gapungko. Daeaeon don tanan, pati ro mga political harassment. Indi mas magsaeabat. Buena Ronda! Buena Ronda! Ay, duna, pag pinasugtan naton to mga nagapinadaea't mga komento, sadya gid. Ay, basi man gintawgan eon to ni kuan si kuan niya to. Tan-awa, pagkasayod na nga may media nga nag-abot, nagkaduea sanda. Buena Ronda! Buena Ronda! O, sa imo na to, prangkahan nga istorya, hangawa man ta kahapon, gapasueod kita to sa gate it farm hay subeang naton do saeakyan. Imbis nga mangutana kon halimbawa sanda rato, ay maalin ka man to kon bukon it ikaw roto. Ay, partner, gaalin kunta, ako gali si Tarpulano. Abo pa ta't kinahanglan kon amat nga agyan nga mga kaartihan para nga magsaeabat mga tawo ngara. Buena Ronda! Buena Ronda! Basi kon gausoy pa ta't maninoy, may kinahanglan pa baga ay? Simple gid lang nga sabat ay. Ay, bukon ta't amon don, sir, bukon ta't mga eangaw iya halin sa amon don, tapos istorya. Buena Ronda! Buena Ronda! Well, we would like to guarantee to all of you, ladies and gentlemen, sa mga taga-Angas, Batan, Aklan, we are very strict when it comes to compliances, environmental related. Makaruyon nga mga sabat baga, mga ala Ben Tulfo. O, dali, anggid alas 5:22 aton karon nga oras, mga kasimanwa, ha. Inyo nga mga mensahe, dugang. Inyo nga mga pagpanamyaw, tanan don, panumbalikan ta pagkatapos gid lamang pila ka mga reminders, pangabay, hueat-hueat sa kamo runa. Buena Ronda! Buena Ronda! Fatty liver bala ang imo problema? Mag-DTX 500. Ang DTX 500 may compound nga Momordica charantia nga nagahatag proteksyon batok sa liver failure. DTX 500, ang best friend mo kontra fatty liver. Bakal na sa mga botika. D3 Bio with VCO. Ako si Ana. Before, problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kis-a, galab-ot gid 3 ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio, baw okay gid ang resulta, subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. DTX Coffee Mix. Eric Ledesma, mataas ang akon nga sugar, nabatian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Gintilawan ko man, nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay may ara ini gali sang ampalaya extract. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Aklan Cable TV po, at your service. Uy! Aklan Cable! Nandito na sila! Malinaw na cable TV para sa pamilya o unlimited internet na kailangan para sa negosyo, assignment ni bunso, at video call ni ate sa abroad. O kumustahan nila nanay at tatay, sila'y iyong maaasahan talaga. Magtatatlong dekada na walang palya. Kaya tiwalang-tiwala ako, siguradong konektado. Tunay pa ang serbisyo. Okay na po, ma'am. Maraming salamat, Aklan Cable TV. Para konektado sa maaasahan at tapat na serbisyo, bumisita sa Trigar Building, Pastrana Street, Kalibo, Aklan, or tumawag sa 268-4335. Aklan Cable TV po, at your service. Kasimanwang Malbert Dalida, Buena Ronda. Magandang kalusugan. Sino po sila? Si Dolores po. Taga saan po kayo? Anawan, Ocampo po. Kayo po, nanay, umiinom na ng ating rice coffee? Opo, matagal na po. Nung kayo po'y uminom ng ating rice coffee? Magaling na po. Hindi na po nag-aano yung blood sugar ko. Mababa na po. So, nakatulong ng napakalaki yung pag-iinom po ninyo ng ating rice coffee? Napakalaking tinulong talaga po ng rice coffee po sa blood sugar ko. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Allen's Mart and Allen Merchandising. Mga suki, may balik promo na sa Allen Merchandising and Allen's Mart. Pabugas-bugas sa gihapon eang kita. Raffle promo. Sa Allen's Mart ag Allen Merchandising kamo mangompra ag may raffle ticket promo ka na. Magadaog ka eon buenas paraing baraka. Sa gihapon, mga suki, abante na! 50 ka sako nga bugas, winner ka! Allen Merchandising and Allen's Mart, nagapanubo kami, kumo kamo pinaeabi. Pabugas-bugas sa gihapon eang kita! Raffle promo! Per DTI Fair Trade Permit Number RVI-AKL-02-010, Series of 2024. Maayong adlaw. Ako si Brian Rivera from the Heartthrob Bullies of Iloilo. We are a group of American bully owners and we gather together to talk about how we can become better fur parents. Sa kadamo sing obra, I need to take care of myself by eating right foods and regular exercise. I also have MX3 capsule, cholesterol and fat-free. Wala na akong hahanapin pa with MX3, tunay, natural, at orihinal. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa halagang 60 pesos lang, makakatulong ka na, protektado ka pa. Maaari ka nang maging bahagi ng Philippine Red Cross Membership Program. Bilang isang member, meron kang access sa iba't ibang services at assistance ng Philippine Red Cross. Ang iyong pagsali sa membership program ay magbibigay rin ng suporta sa mga serbisyo ng Philippine Red Cross na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Maaari kang pumili mula Classic Membership, Premier Bronze, Premier Silver, Premier Gold, Premier Platinum, Senior Membership at Senior Plus Membership. Bumisita sa pinakamalapit na Philippine Red Cross chapter o pumunta sa link na ito. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Halika na at maging miyembro ng Philippine Red Cross Membership Program. Dahil dito, nakatulong ka na, protektado ka pa. Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Sino ba nagsabi na wala nang libre sa panahon ngayon? Kami! Meron. Saan? Sa Life Extension Medical Clinic and Pharmacy, libreng medical check-up kasama ang mga medical doctor partners. At dito po sa Kalibo, pwede po kayong pumunta sa Rescate Building, Mabini Street, Kalibo, Aklan. Pwedeng-pwede po kayong tumawag sa 500-9905. Text and call 0917-318-1194. Libre pero de kalidad na medical check-up sa Life Extension Medical Clinic and Pharmacy. Araw-araw for longer life. Buena Ronda! Buena Ronda! Maayong adlaw. Ako si Gershalan Espino from Iloilo. My friends made my life happier and brighter. Gani, they introduced me to MX3 capsule. Masaligan ko ang MX3 capsule kay cholesterol and fat-free ini. I also love MX3 coffee. Plus points pa kay high source ini sang calcium and vitamin C. I love MX3 just like I love my friends. Permi mo gid masaligan. Diri na ko sa tunay, natural at orihinal. MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. My next number. Mayad nga balita sa mga miyembro konsumidor it Aklan Electric Cooperative. Nagabalik human ro Magbayad sa Insaktong Oras, Kabaylo it Bugas raffle promo. Bukas para lamang sa mga residential accounts nga makabayad sa adlaw mismo o bago ro due date sa bisan siin nga Akelco paying offices. Kwalipikado ka it isaeang ka raffle coupon para sa tsansang makadaog it 2 kilo nga Yummy Rice. Korek na korek kung may nakasueat nga congratulations sa mabunutan mo nga raffle coupon. Ops, indi pwede ro past due bills ha. Ro direktor, officers ag empleyado it Akelco hay indi pwede nga mag-entra. Magbayad sa Tamang Oras, Kabaylo it Bugas raffle promo. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa, alas 5:29 eon sa agahon. Buena Ronda! Buena Ronda! Balik kita, mga kasimanwa, sa second part it aton kara nga palatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! O, indi kita magkalipat, mag-DTX 500 kada adlaw. Makabulig ra sa paglimpyo it aton nga atay, paagi sa pagbuoe it mga toxins nga halin man sa aton nga ginakaon ag ginainom kada adlaw. DTX 500, may pinakamataas nga oxygen radical absorption capacity value. Ngani imaw man da ro aton nga power antioxidant, imaw ra rong nagasilhig, nagabuoe, naga-flush out it mga free radicals sa aton nga dugo nga nagiging kabangdanan it pagkasamad it aton nga atay. Sa DTX 500, protektado kita sa delikado nga fatty liver, nga kon mapamay-an, rason man it cirrhosis of the liver or cancer sa atay, mga kasimanwa. Likawan ta gid nga indi maghagok ro aton nga atay, maghubag eka nga, ha, bangod sa cancer. Mag-DTX 500 kada adlaw. Sa uman, sa mga wa pa makasayod, ro DTX 500, mabakal sa mga botika ag sa Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center, Rependors Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa aton dugang nga mga mensahe sa live stream ta, kasimanwang Maria Lene Ribeto Imahe, "Good morning, Madamski. How are you?" Kon iya ka sa Pilipinas, malamang alas 5:31 ngara, nag-slice-slice ka eon it Vienna sausage. Habang si Kasimanwang Vince Imahe, nagapusa eon it itlog. Buena Ronda! Buena Ronda! Nami man ta ki nga senaryo kon agahon hay ro mag-asawa nagabuligan sa kusina, no? Pwede man nga si misis ro mapusa it itlog. Buena Ronda! Buena Ronda! Amo eon abi ra, scramble ako ga. Nako. Buena Ronda! Buena Ronda! Or it could be nga si misis lang tanan-tanan, ay si mister hay nagahuragok pa. Ginaoy imaw sa isaeang ka compulsory ag mandatory nga pag... O, sige nga. Buena Ronda! Buena Ronda! Alas 5:32 aton karon nga oras, ha. Mga pangga, mga darling, mga sweetheart. O, good morning again sa mga nagatutok katon una sa may Tabisan, sa may Angas, Batan, Aklan. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa mga wa pa makapamati, ay mas gina-priority rong trabaho, no? Paandar man na kami it radyo karon, mati lang kami, ano? May aton nga interview kay Kap Amelia kahapon sa Angas, no? Ag suno kana, depende ha sa mga nakasayod, depende sa mga tawo nga maybe may mga koneksyon sa munisipyo, may koneksyon sa management it farm. Ako personally, wa pa ko't gin-mention nga mga pangaean rina sa farm. Pero hangawa kita, ham-an it dato ro natabo man ta kahapon. Masayran ko man gihapon don sooner or later kon sin-o rato. Buena Ronda! Buena Ronda! Basta rong klaro nga purpose it amon nga pag-agto una is pag-usoy kon anano rong kamatuoran sa likod ko mga balita. Buena Ronda! Buena Ronda! Kon indi man ta magsabat, ipahisayod man gihapon namon sa tawo. Kon si Mayor mana halimbawa, si Mayor Mike Ramos, hay wa namon maatubang, sugid man ta namon nga wa namon imaw makita to, hay may meeting sigon imaw. No? Pero akon ta ngara nga pagpati, bukon man kita it hambae nga nayang certified nga political analyst. Pero posible man kita nga magpati sa mga impressions it mga pumueuyo. Indi malikawan nga may mga malisyoso nga mga interpretation sa mga bagay-bagay kon entertainahon mo ang tanan-tanan. Buena Ronda! Buena Ronda! Di ba? Pati kay Kapitana, actually, may ina nga mga malicious nga mga komento, pero sige lang. Kon ikaw man it imo nagaobra ka't matarong, nano gid karon? Buena Ronda! Buena Ronda! Bisan alinon mo matuod inobra it mayad, no? Bisan alinon mo it please it mga tawo, we cannot please everybody. Especially sa mga trying times nga ginatawag. Mga ma'am, sir, sa amon nga mga pinalangga nga mga public servant, sa siin eon kamo kon kinahanglan namon kamo? Especially sa mga dayang sitwasyon nga ginanerbyos kami, nagakabaeaka kami para sa amon nga mga sarili, sa amon nga pamilya, sa amon nga mga inunga. Ay, kon magmaeasakit kami, nano lang? Buena Ronda! Buena Ronda! Mayad amana sanda ray, wa sanda idto naga-star. Mga duyon nga mga sample, ha. Mayad amana sanda ay wa't mga eangaw sa sueod it anang baeay. Buena Ronda! Buena Ronda! May mga naga-ano pa actually, no? May mga nagahingyo pa nga mapa-interview, hay akon nganing pamangkot man ta sa ang sarili. Although again, hambae ngani naton, we cannot please everybody. Pila gid baga dapat ka pirma ro idto sa papel nga to, sa letter nga to, address kay Mayor Ramos, mga kasimanwa it Batan, para nga literal nga pamatian do inyo karon nga concern, dapat hay katunga gid ko Batan? Or bilog nga Batan gid? Ito sa may Man-op to, ho, may idto man, may mga post man to kabi parte sa ning animal ngaron nga mga eangaw. Buena Ronda! Buena Ronda! Although nasa proseso pa kita ngani man it pag-imbestiga, mga kasimanwa. Ako personally, usoy man it paraan nga kon papaano makabulig kita sa inyo nga concern, no? So, kon para kinyo, may mga nagapinasaeamat man ana, actually, saeamat sa inyo nga pag-agto, saeamat ay gindaea ninyo sa kahanginan, wa pa ta kita karan natapos. Ag, well, akuon man namon iya ag sa indi. Maybe it doesn't end there, mga kasimanwa. No? Basta rog punto, ginausoy naton kon anano rong matuod sa mga duyon ngaron nga concern, mga kasimanwa. Pangutana sang bilog, idto gid man baga naghalin sa poultry? Duyon anay atong unahon. Ha? Ag kon idto halin, nano obrahon ta? Okay? Naton tanan. Hamat naton tanan because we breathe the same air, mga kasimanwa. Buena Ronda! Buena Ronda! Di man hambae ron nga matago pa. Halimbawa, may mga mag-aeagto una, may magpupamasyar, given nga kanami una actually sa may Angas. No? Napasaeamatan ta man kon sin-o ro mga sa likod ku ruyon ngaron nga proyekto nga napasemento eon. Man-o lang man actually ro nabilin nga bukon pa't concreted. No? Ag paagi sa pagdaea ta kara sa kahanginan, actually, ro iba man ana nga, modesty aside, madaayad ro ana nga pamanaw nasabatan, magpupamasyar. Maybe may makadiskubre una nga mga pilang ka mga possible investors man. Di baga? Sa brighter side story. Okay? Nami siguro dikara, mag-put up dikara it nayang pagahuwayan, no? Bukon eang it puro mga manok ro inegosyo. Ay, may makalanghap una abi mana it masangsang na amoy, ila kita, matago-tago ta ron. Buena Ronda! Buena Ronda! Masangsang nga amoy nga halin abi sa poultry, kon siin mang poultry ron una. Oh. Indi baga kita maghambae nga kesyo manok, kesyo, again, sorry sa mga nagapupamahaw, natural nga may iti, natural nga may hugom, ay indi naton pagtrataron it insakto. Buena Ronda! Buena Ronda! Kon naghambae kita nga ikasamad it negosyo, kon ikasamad it imahen it aton nga banwa, gaalin kita? Buena Ronda! Buena Ronda! Oh, di ba? Gaalin kita? Pabay-an ta eang duyon ngaron nga senaryo. Magtiliniis man kita tilinugom una, gaabot man na sa punto nga kinahanglan naton nga i-embrace rong development sa aton nga lugar, ngani nga mintras nga may mga poultry una ay langhapon ta lang tanan. Buena Ronda! Buena Ronda! Ro sambilog man ta kara sa actually sa nakita ko, no? In fairness sa mga tag-iya, sa mga operators, mayad gid kon adlaw-adlaw una kamo nga ma-supervise ninyo or literal nga naga-supervise man, daw baga ginsugo ninyo nga mag-supervise. Buena Ronda! Buena Ronda! O, sa mga nagahambae man una, sa mga nagapaeapta it istorya, mana nagkatay sanda ro mga adlaw-adlaw mana nga nagakaeamatay nga mga manok, 20, 30, 40, ginapangubong kon siin-siin lang. Nano ro pangutana man, nakita ninyo? Buena Ronda! Buena Ronda! Ag kon may video clip kamo abi halimbawa or photos nga ginapadaea iya sa amon or kamo mismo nga naga-post, nano legit man duyon ngaron? Buena Ronda! Buena Ronda! Yan. Mga duyon baga nga mga bagay. Para duyon ngaron, actually, pwede man ninyo ron nga i-present didto ho. Ipresentar ninyo sa tama nga otoridad. Ano man lang ra amon kara sa media man. Mabug-an kamo't inyong reactions. Makita naton tanan-tanan, dueongan do kamatuoran, ano, may kapabayaan gid man. Same as sa kon siin man nga mga poultry farm iya sa probinsya't Aklan. No? Bisan siin eang, kon ginasunod naton aton nga tama nga sistema, mga kasimanwa, wa gid it problema. Buena Ronda! Buena Ronda! Hambae ko ngani, ako personally nagapati man sa pilang ka mga feedback, even sa bukon eang una nga poultry sa may Angas, Batan. No? Butang ta, nag-comply, okay, tanan-tanan, no? Comply, environment related. Ay, what about rong day-to-day operation? Mana, nakasayod man mana rong mga tawo nga may mga permits man kita. Kana eang pilakan dun ho. Malay naton kon may pagsabotahe man nga ginatawag. Buena Ronda! Buena Ronda! No, that is why, sa part it mga operator, bago magbukas, abi nagausoy man dun sanda't mga tawo nga masaligan. No, basi duna kon nayang sabotahion nanda kara, taga-iya sanda ra. Buena Ronda! Buena Ronda! Dahil mana hay ro iba gali kanda kara, igbata gali ra it pilang ka mga wa naila nga mag-exist daya kara nga aton ngara nga farm ngara iya. Buena Ronda! Buena Ronda! Okay. So, kukalma eang anay kamo una, no? Sa mga taga-Angas, Batan, hay nayang ro aton makaron nga ginausoy anay for now, ro bisan band-aid solution lang anay, basta tuloy-tuloy, no? Band-aid solution nga pang-forever baga. Nga maungkat eon do pag-ilinabo it eangaw una sa inyo nga lugar. Or even magsilinabad sa inyo nga hapagkainan, ag sa inyo nga pagkatueog. I don't know kon madayon man makarang adlaw ro ocular inspection. Kay man, alinon ta? Okay, fine, mag-ocular inspection, napamatud-an nga malimpyo, bla, bla, bla. And then, sunod nga adlaw, wa man dayon. Di ba? Ay, may una nga malisyoso nga naghambal. Ginlimpyuhan eon mana nanda ron, sir. Ay, sayod eon nanda nga sayod ninyo. That is why, again, nagapanawagan kita sa immediate action it mga natundan. Nugay kamo pinasa-pasa una kon ano nga mga sistema. Ay, idto lang kamo pagpangutana kay kwan. Ay, indi karon si kwan magsabat. Ay, sin-o ta kunta? Ay, tanan kamo karon una involved, sanitation, opisina ni mayor, barangay. Buena Ronda! Buena Ronda! Again, kon pasugtan mo eang ro mga malisyoso nga mga komento, kaabo ta. No? Kesyo si makara hay nagbaton it kwarta, kesyo si kuan hay nagbaton man it naya nga, ay, Maryosep. Buena Ronda! Buena Ronda! So, abi, let's all learn to live harmoniously. Tan-aw kita sa parehas nga side it story. Okay, mayad man kon may halimbawa, may mga mag-exist nga mga negosyo sa mga lugar nga kaparehas karon. No, gatao man matuod it trabaho, gatao man it income sa barangay, pero unahon ta man kunta pag-determine kon halimbawa, duyon baga ngaron nga mga klase it negosyo, may hazard baga ra nga, hazardos baga ra sa environment, hazardos baga ra sa mga pumueuyo. Buena Ronda! Buena Ronda! O, di ba? Maging transparent kita sa aton nga mga tawo una, literal nga pakisama. Bukon it hambae nga makisama eang kamo sa mga politiko. Ay, sorry gid. Di ba? Una-una, again, amat-amatan ta lang. Kumusta ro mga necessary documents una, na-comply baga? Sin-o ro nagpirma, sin-o ro nagtao't pahanugot, hamat ginpahanugutan? No? Na-satisfy baga rong mga requirements para literal nga sugtan? Or nano rong mayad? Ha? Nano rong mayad, mga kasimanwa? Operate anay bago permit? Buena Ronda! Buena Ronda! O, kamo man nakasayod karon una, that's why nagaguwa kon amat ro mga literal nga baho. Buena Ronda! Buena Ronda! Sige. Kon indi magpa-interview, okay, fine. Kamo man ta karon do masabat galing sa tawo, ha? Mga boss, kon may inyo man una nga gamiton nga somebody to mediate, importante, mapamatud-an it mga pumueuyo nga minatuod. Pero again, do ginausoy naton makaron, solusyon anay nga indi man to mabutang sa aeang-aeang ro pagkaon, pagkatueog, pagsinagayo ko mga tawo una nga na-affected. Again, bukon man it tanan. Buena Ronda! Buena Ronda! Alas 5:45 aton nga oras. Report. Energy Police Report. Naka-standby sa pihak nga linya si kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar sa mga inisyal nga mga balita. Kasimanwang Joy. Kas Malbert, na para sa karang inisyal nga report sang kasunog ro nagluntad mga tapna alas 6:13 rong oras kara gabii, rikara sa may Sitio Pinaungon, Barangay Balabag, no, sa isla it Boracay, banwa it Malaya. Bali sangka ano ra, Kas Malbert, sangka hotel da. Ag ruray karang nasunog, ruray karang ano ra, maintenance storage room ngara, Kas Malbert, sa pinaka-basement baya it anda karon nga ano, two-story residential building ado ra, Kas Malbert, nga ginapanag-iyahan it sangka eaeaki, no. Bali gintao mat-a it aton karon nga Boracay BFP ro pangaean it raya kara nga tag-iya it raya kara nga hotel nga nakilaea kay Mr. Jacob Philip Van Der Tak ngara, Kas Malbert, nga ro aton karon nga Boracay Fire Station nakabaton tawag nga gahalin sa sangka front desk officer it raya kara nga hotel, Kas Malbert, kay duyon nga nataw-upang da it raya kara nga anda nga maintenance sound operator slash painter kuno, Kas Malbert, nga si kasimanwang Jose Latusa, nga may ano ngani, may aso halin sa raya kara nga maintenance storage room ngara. Kay insigida nga gintawag sa BFP agud nga marespondihan. Sa pagresponde nanda, Kas Malbert, hay ruray ngani kara nga maintenance storage room ngara hay almost ano gid ra na, ano gid imaw ra, naugdaw, Kas Malbert, or totally damage mat-a. Ro ibabaw mat-a kara wa mat-a nadaeahig kay nagbuligan mat-a abi ro raya kara nga mga staff ag ro mga volunteer idto sa area agud nga matapna eagi bago pa mag-abot ro aton karon nga mga bombero. Hay ano eagi ra, Kas Malbert, habuligan eagi it mga tawo idto sa area. So, ginbubanta, base man sa BFP operational manual, nasa 945,000 pesos ro raya karang estimated damage, no, sa natabo kara nga sunog nga ano ra, gindeklara nga fire out mga tapna alas 7:54 rong oras kara gabii man, Kas Malbert. Pwede ta masayran ro pangaean ko resort? Ro resort ngara hay Ambassador in Paradise. Okay. Sige. O, hopefully, wa mat-a na-injured nga mga staff idto ag guest. Wa mat-a, Kas Malbert. Bahoe-bahoe man, 950, susmaryosep. 945,000. 945, posible pa nga magtaas. Or pwede man niya, basta depende sa kwan, sa manual it Bureau of Fire. Importante, deklara nana kon pila gid ro damages ag masayran ta kon nano ro ana nga kausa it sunog. Sige, thank you. Yes, Kas Malbert. So, kaya ni ran karon inisyal nga report mahalin sa aton nga may area with kasimanwang Jerome Lastimosa para sa patas ag matigusong pagpanerbisyo publiko, ako si kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar, Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Report. Energy Police Report. Alas 5:48 aton karon nga oras. Buena Ronda! Buena Ronda! Thank you so much, kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar, sa mga inisyal nga mga balita. Ambassador Hotel. Ba, pila, sambilog sa may pinakamabuhay gid nga pag-exister una sa Isla't Boracay. Ma-recall ko ra iba pa una nga mga mabuhay gid, ano? Mga sikat gid una ngani sa mapa. Seawind Beach Resort, Fridays, Johnny's, Seawind, ano pa? May mga kukontrobersya pa una nga mga pangaean. Willy's, ha, sambilog una sa mga mabuhay gid, mga sambilog sa mga nauna-una nga resort. Ulihi lang ro mga Discovery, nano pa ngani, mga Shore Time. Kaguoy man do kwan ngara. Rong management actually, no? Ay, may mga kahigayunan gid nga literal nga dagok sa negosyo. Buena Ronda! Buena Ronda! Ag speaking of that, personal ta lang nga analysis man, daya ngara nga actually nga ginasinangag ko mga pumuyo na sa may Angas, Batan. In fairness man sa ginaturo nanda nga ginahalinan ko ron ngaron nga mga kaabo nga mga eangaw or yung poultry farm. Literal man da nga dagok kanda, iskandalo ra actually sa minatuod yang. And ako nagapati nga sayod man nanda, no, duyon karon nga mga klase it mga scenarios, that is why sanda man do nagahueag, naga-coordinate, nagausoy it maninoy, nagausoy it maninay. Para nga kuno ma-maintain do anda nga mad-ayad nga imahen sa mga pumueuyo. No? Sa langaw pa ngani ron actually, ha, wa kita kasayod kon at the very first place, pagpundar karon, nano, pilang ka mga puno't kahoy rong ginpinatumba ninyo dikaron, kon may una. Ha? Sa pagpanghawan pa ninyo sa lugar, siin ninyo ginpinanghal-id ro inyo ngaron nga mga literal nga kagamuhan man. Buena Ronda! Buena Ronda! No, kon wa't nakakita, siin eang ninyo nga mga parte't suba basi ginpinang, I don't know, ha? Mga busing. Ay maw ron abi kuno ro mentality it indi man tanan nga mga naganegosyo, nagapundar, hay honest. Indi man tanan hay buko't honest. May una man nga compliant gid. When it comes sa paglakad it mga permits, hay kon ikaw abi man ang tag-iya, indi man buot hambaeon nga ikaw gid to magpili nila. May una ka karon, of course, nga tawo nga masaligan, ikaw to lakad sa munisipyo. Sir, si kuan nga to hay nagapangutana, hay wa gid kuno kita una. Nano nga alin? I don't know what you're talking about. I don't understand. Gali lagay. Buena Ronda! Buena Ronda! Pangutana kita, nano rong kuan, rong mga permits ngara ag mga clearances, nababayaran da, natutumbasan da? Buena Ronda! Buena Ronda! It kwarta. Masubo nga realidad kon amat, mga kasimanwa, baea ngara ho nga kon ikaw naga-comply ka sa ginapangayo it layi, tanan-tanan gina-comply mo, ginabayaran mo tanan-tanan, may una pa ta nga mga ginatawag nga hidden fees. No? Hidden fees, mga pampalubag loob, mga regalo-regalo. Pag mag-okay unda, bossing, madam, suplayan ta galing kamo it 5 ka tonelada nga siki it manok pirmi. Buena Ronda! Buena Ronda! Una kita dikaron, kaintindi kita ko mga bagay ngaron, no? Mga regalo-regalo ngaron, kaintindi kita karon. Pero again, tan-awon ta man dong tawag baga nga long term nga magiging sitwasyon naton. No? Ay, kon halimbawa eang, i-describe ko ro natabo kahapon. Nagasilininggit kita rito sa guwa, wa it bantay sa gate, kaduyon nga ro may ginaagsa-agsa ngaron nga nayang, kon mag-agi ka. No? Kon do subeang namon ngato, bossing, good morning kimo dya, sige, pamati ka, ha. Kon halimbawa, ikaw ro bantay igto, hay nayang, next time hay dapat may relyibo ka, literal nga may magabantay man, di kamo magsalig nga uwa. Approximately, mga more or less 500 meters halin pa sa main road, ruyon ngaron nga farm. No? Hay paalin kon may mga luko-luko igto nga nagsueod ag habuyan kamo una it mga kun ano una nga ikasamad ko inyong operation, hay ila kamo karon. Buena Ronda! Buena Ronda! Wa ta? Wa ta't nag-entertain kamon to kahapon, ngani pumanaw lang kami bago gumuwa ratong eaeaki nga nagamotor. In fairness kana, wa ko nimo kasayod kung sin-o ratong saeakyan nga nagguwa. Buena Ronda! Buena Ronda! Ay, wa imaw kadipara. Sa minatuod mat-ana, no? Wa kuno imaw kadipara. So, indi mo makahambae kung si boss na narito o bukon. Buena Ronda! Buena Ronda! Maeaw-ay man, pero hay, alinon mo ngani ro pagpati it ibang tawo. Siguro mana imaw rato. Sin-o nga imaw rato man? Hay mana basi kon gintawagan ni kwan. Hay ginpasayod niya, "May media una nga nagaagto." Buena Ronda! Buena Ronda! And with that, indi malikawan nga ako personally mangutana, Ha? Ham-an wa kami pag-atubanga? Wa man kamo nahangawa nga may patrol igto't Energy FM nga nag-agto para alin? Wa gid kamo nag-usisa? Buena Ronda! Buena Ronda! Aeang-aeang man niya maagto kami igto nga what purpose? O, sige lang. Ay ro kahigayunan ina gihapon. Ro naya nga isyu nguro magapabilin man lat aron nga isyu. Tsismis, magapabilin man nga tsismis, pero tuldukan naton baga tanan, dueueungan kita para nga dueueungan man kita nga makasayod kun nano ro mga matuod sa likod karon, di ni pagpabay-i. Buena Ronda! Buena Ronda! O, kung gusto nyo, presscon man kun presscon, pero unahan nyo kami iya. Buena Ronda! Buena Ronda! Kami nag-agto na. Alas 5:57 aton karon nga oras, dikara lang kita anay hasta aton nga pag-ililiba, mga kasimanwa, sa Miyerkules nga edisyon it aton ngara nga palatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga always nagapamati, nagapati, ag nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo, thank you so much. Thank you so much! Indi man kita magkalipat nga magpasalamat sa tanan mga grasya nga nabaton naton, nga pagabatunon pa halin sa mahal nga Diyos, kabay unta mga blessings nga maga-remind katon, maging blessing man kita sa iba, ha? Dahil ngani, literally, walang taong nabubuhay para sa sarili lamang. Partner naton, Technical Chief Noriel Pastrana, sa pag-supervise gihapon amon nga officer in charge, kasimanwang Jopel Perucho Magpusaw. Overall supervision it amon nga CEO kon Chief Executive Officer and at the same time, RKBP Aklan Chairman, kasimanwang Apol Saraspi III. With kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar, kasimanwang Jerome Lastimosa, para sa patas ag may tagipusuon nga pagpanerbisyo publiko. Ako si kasimanwang Malbert Dalida it number 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko! Buena Ronda! Buena!